Już. 143 Wiesbaden Richtung Mainz zwischen dem Schiersteiner Kreuz und Mainz-Mombach. Ein Stau noch kommt von der A6 in Wiesbaden Richtung Mannheim zwischen dem Kreuz Mannheim und dem 403, 4 Kilometer Stop and Go, eine Baustelle. R41 Flitzer. Für den meisten Blitzer in Rheinland-Pfalz auf der B327 zwischen Koblenz und Waldrecht werden sie fotografiert. Tickets gibt es auch auf der B51 Bitburg Richtung Trier bei Lehnberg und wen aber auch an der Service-Hotline. Hallo. Hallo, hier ist die Laura aus Dorn. Ich habe gerade einen Blitzer entdeckt in Bogenheim-Ruxheim in der Berliner Straße. Macht mal langsam. Tschüss. Dankeschön, Laura. Melden auch Sie uns Staus oder Blitzer oder warten Sie Augenzeuge, als etwas passiert ist. Einfach die kostenlose RP1-Service-Hotline anrufen. 0800 855 833 1. Gute Fahrt. Das RP1-Wetter für einen Samstag. Tak trochę żal wyjeżdżać stąd, nie? Schaut nur ganz selten mal etwas Sonne, weil Temperaturen zwischen 5 und 11 Jak Grad. zawsze. Und aktuell haben wir es Jak znaczy, und in Altflächen jak jesteś w jakimś miejscu, Szukać są znaczki po jajka. Tak. Schön, dass Sie bei mir sind. Ich bin Lars Christian Kahn. weź bujeczkę i tak pociągnij go trochę. Tak do 5000 chociaż. Kurwa, do odcięcia. Rozumiesz, na dwójce robisz super. Nie, idzie, nie? Do trójki. Już chuj, jest słabo. No mało silnik. Zabon był, kurwa, ogień. Bo na zakrętach zwolni, bo jest ślisko, żebyśmy nie wyjebali, kurwa, bokiem. Dostanie 5000 nie ma jeszcze. Zobaczymy, 5000 nie pokona? Skąd? Kurwa, no. Czekaj, no i to ciągnie, jest. Będzie wył, kurwa, pójdzie. Daj mu 3. No ja pierdolę, idziesz. 6000. Nie, rozjebie silnik. Tak, rozlewie silnik, kurwa. Nie, ale szkoda silnika jest. Co ty się martwisz, kurwa, niech się odmuli trochę. Cię odmówi. Tu w tym miasteczku błądziliśmy, pamiętasz? Tak, stanęli mi chuj. Gdzie my jesteśmy? Józef stanął i mówi, ja już tam nie wiem. Józef był najlepszy, kurwa. No ja to pierdolę, idę. No gdzie idziesz? Stój, kurwa, razem się pójdziemy. Pierdolę, idę sam. No bo tu pierwszy raz. Wiecie co? To na przystanku się zatrzymali. A do Ulmen nie jedziemy? A, do Ulmen, kurwa. Starszy? Taśmy? Do Ulmen? No. Nie, bo Ulmen to już nagrywaliśmy. O. Szkoda, że te butelki są z tyłu. Pojeździli na kurwa rękawie. Nie no, teraz jest chujowy widok, kurwa, nie? Zobacz, każda beleczka jest Musisz go wziąć. w cenie, nie? Bo jak będzie go brał, to ładnie kurwa wiesz, nie? Te butelki mam na pacie. Przed gaz, kurwa, dwójka. Wum, wum, wum. Nie no, jak go nie wybijesz, to ja pierdolę. Dawaj. To jest A co z butelkami? Ale nie, Dwa i jedziesz. no, dwa i kurwa wyprzedzasz go. Ja na przykład nie lubię słuchajcie, ale lubię takie przyspieszenie, wiesz, nie A ja nie lubię, jak przede mną jedzie ciężarówka. To mi kurwa komplikuje wszystko. Kręta też. I teraz mu kurwa. Jedzie auto. Zmiana biegu i jest praktycznie. Auto. Jest miejsce. Trójka? Tak. Pakiet Dawaj.
Dawaj.